Eo kein kajilu, Alele program kiiō ej bar juon alen turn back the clock ioon mejatoto in ñan taujin ak bukwi iiō likḷọk jān rainin ñan jinoin an kar waḷọk aelōñ in Aeluk im eppejajaḷọk Iaijip ke ri kōṃanṃan eo Ḷowa ear kōṃanṃan Aeluk im watōk bwe enaaj juon iaan aelōñ ko im rej booj āt in Rālikratak. Ñan ri Aeluk, kiiō ñan ri Aeluk otemjej ipeḷaakin Ṃajeḷ in, tōre eo tōreṃwi im ñan ro raar atartar Iaeluk kab ro rej plan e wōt bwe ren atartar Iaelōñ ṇe ad Aeluk. Jouj im jijet ṃōk kiiō iturin radio ṇe nejiṃ im roñjake an Alele program in lutōke kobban Alele in ad kōn aelōñ in Aeluk ṇe. Ilo aelōñ in Aeluk, ewōr ruo naan ko rej aunwōḷaik aelōñ ṇe, im naan kein reddik im rekkadu, ak meḷeḷe ko ie, remijel im aittok wōt im ṃwilaḷ jān ad maroñ in tōpari ak jeḷā kaki. Naan eo ṃoktata kiiō jej itok ñan e im ej aunwōḷaik Aeluk ekkar ñan ri kōṃanṃan eo, ej Aeluk ḷọkaluklik. Naan eo kein karuo, Aeluk kadudu bakūkkūk ḷukkuun jān ñāāt. Ilo meram in naan kein ruo, jenaaj kajjioñ tipdiki joñan wōt ad maroñ ñan ajri ro reddikḷọk kab epepen eo ej kab ḷotaktok im ñan ri roñjake otemjej ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Barāinwōt ñan ri bwebwenato otemjej ro rej errā ilo bwebwenato kein im bōktok elōñ kakkobaba, jab ilo iaḷ in juṃae ak ilo iaḷ in kaḷapḷọk meram in naan kein me rej aelōñ kein ad rej wawa ioer rainin. Ilo meḷeḷe in naan ṇe ṃokta, nōṃba 1 ej ba Aeluk ḷọkaluklik, ej juon naan ḷapḷap meñe edik. Ak ej barāinwōt kōmeḷeḷeik make kadkadin Aeluk ej juon aelōñ eo eṃōj likūt elōñ wāween ko reppen im apañ ioon ekkar ñan ri kōṃanṃan in ad wōj. Ke ej Aeluk ḷọkaluklik, meḷeḷein, elukjak wa, elukjak armej, elukjak pepe im ḷōmṇak ko otemjej, elukjak ṃakūtkūt otemjej rej eṃṃakūt ioon aelōñ ṇe. Ebarāinwōt lukjak program eḷaññe naan in ej ṃakūtkūt im bōk jikin ioon aelōñ ṇe ekkar ñan ri kōṃanṃan eo. Eo kein karuo, Aeluk kadudu bakūkkūk ḷukkuun jān ñāāt. Aeluk ekadu jān aelōñ otemjej ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Ebarāinwōt men itata, ak emootḷọk bukwi kab taujin iiō in luklukti jān ñāāt, ekōṇaan jān ñāāt, ak ejjañin wōr epeidid ie ñan jidik. Elōñ epepen ko rej itok, ak elōñ ko remootḷọk, ak elōñ ko renaaj waḷọktok ilju im jekḷaj bwe ren lukūt aelōñ ṇe im luklukti im kọkkure. Ak enaaj ja āindein an kōrebab ṇa ijeṇe im emenin kabwilōñlōñ ippān ri lowaj kab ro rej pād ioon aelōñ ṇe make. Kiiō jenaaj itok bwe jen kōmeḷeḷeik meḷeḷein naan ṇe ṃokta ej ba Aeluk ḷọkaluklik. Lale koṃ ar meḷọkḷọk bwe elōñ iien remootḷọk iar kwaḷọk ioon mejatoto in ke elōñ aelōñ ko ilo Rālik im Ratak rej āinwōt juon bwebwenato ier. Inaaj bar kajjioñ kwaḷọk juon example rainin. Ikar kwaḷọk ṃoktaḷọk ilo allōñ ko remootḷọk ke ikar ba, Kuwajleen aelōñ in Tōḷḷañ im ḷak jotak ñan Ratak in ej mejān ieñ buñ ḷabōd. Aelōñ kaṇe rej āinwōt juon bwebwenato ier. Ebar wōr juon aelōñ ak āne ilowaan Aelōñḷapḷap rej ṇa etan Aerōk. Im ekadik im mālejlej alwōj roñjake ke rej ba, Aerōk kadudu bakilkil ekōṇaan jān ñāāt, ḷak jotak ṇa rear ej Aeluk kadudu bakūkkūk ḷukkuun jān ñāāt. Im erkein aolepen meḷeḷe ko kein me jej wōnṃaantak bwe jen lale kiiō. Ijoke ṃokta inaaj tipdiki ṃōk im kajjioñ tōpeiaake naan ṇe rej ba Aeluk ḷọkaluklik. Ṃokta iar kwaḷọk ke meḷeḷein Aeluk ḷọkaluklik elukjak men otemjej. Āinwōt bar Mājro ke jej ba jerak Mājro. Ejjeḷọk men eo enaaj mejaḷḷọk ioon Aeluk āinwōt an pen jerak iaar in Mājro kōnke bwebwenato in aelōñ kein rej āinwōt juon ilo wāween aer luklukwōj aolep men in eṃṃakūt ioon aelōñ kein. Aeluk ḷọkaluklik ej meḷeḷein ej lukjak wa, ejjab bar jejjet schedule in ṃakūtkūt. Ebar āinwōt lukjak armej. Jabdewōt armej rej ilọk ñan ijeṇ, epen aer eṃṃakūt jāni, relukjak. Ebar āinwōt lukjak pepe im ḷōmṇak ko. Koṃ naaj lale aelōñ ṇe ad, Aelok, bwe elōñ pepe ko rejāmin tōprak ioon kōnke ruj ḷak lukluku im pen. Ebar āinwōt lukjak eṃṃakūt otemjej rej ṇae aelōñ ṇe ñan kōṃanṃanḷọk. Program ko bar āinwōt renaaj lukjak. Im enaaj kanooj dik tōprak ilo pepe, ilo jerbal im ilo men otemjej ioon Aelok ṇe, kōnke naan eo ṇe ej kūtbuuj aelōñ ṇe ad, Aelok ḷak lukluk. Jenaaj wōtṃōk bwe jen lale ilo rainin ewi wāween an men kein wōj jerbal, āinwōt ad kar compare men ko wōj ṃweien aelōñ kaṇe ilo naan ko aer ilo jet allōñ remootḷọk kab wiik. Jekar lo bwe rainin rej pād wōt, im enaaj oktak ṃōr aer, ak men eo rej ba term, ak principal ko aer rej jutak wōt, ej ba keij in eḷap ko aer rej jutak wōt im pen rejāmin ukōpe. Ak jekar jeḷā bwe men otemjej ioon aelok ṇe relukluku im pen, bōlen ewōr un eo kab elōñ men ko reṃwilaḷḷọk, koṃ naaj make baj roñjake im kōḷmānḷọkjeṇ ippemi im kile ta kein rej lukluk jab an kilaad ioon aelōñ in Aelok ṇe. Eḷaññe aunwōḷā eo ṃoktata im ej jutak kōn etan aelōñ ṇe ad wōj, ej eñin Aelok ḷak lukluk. Jabdewōt iien, owa ej naaj lukjak wōt, armej enaaj lukjak, pepe im ḷōmṇak ko otemjej jej kōṃṃani ioon aelōñ ṇe renaaj bar āinwōt lukjak im pen aer mejaljallọk. Bar āinwōt program im aolep eṃṃakūt ko wōj ioon aelōñ ṇe renaaj pen aer eṃṃakūt kōnke aolep men relukluk ilo naan ṇe ḷak lukluk, ak naan eo juon rej ba lukluk jab an kilaad. Kiiō jej itok ñan naan eo kein karuo, bwe jen kajjioñ lale joñan wōt ad maroñ ṃwilaḷ in kab depakpaki. Naan eo kein karuo ej ba, Aelok kadodo bakūkkūk, ḷukkuun jān ñāāt. Juon naan eo ej kwaḷọk jekjekin Aelok eo kein karuo, im ekadik kabwilōñlōñ. Bwe eṃool, ñe koṃ naaj bar tōwaj aelōñ ṇe Aelok, etetal ioon jān ri-lōñ ñan ri-ear, juon aelōñ ejab jeṃḷọk aṃ kōṇaan jambo ak ejeṃḷọk aelōñ ṇe, joñan kadu ṇe an. Bwe en jejjet Aelok kadodo. Ebakūk, ejab kanooj mijil, ejab kanooj mani, ak ebwe, jet jikin rekadik ṃwilaḷ likḷọk ñan lik. Bōlen ijeṇe airport ṇe, jukjuk im aṃ ṇa kiiō rainin, ij ḷōmṇak ijo eṃwilaḷ ṇe, ekkar ñan ami kar neiki im lale. Im aelōñ ṇe ejjab kanooj jukeen kōn men in eddek. Im bwilōñ eo ad wōj in, bwe population ṇe ioon aelōñ ṇe, kar ilo raan ko ṃokta, eban in wōtlọk jān 1000, ak ej wanlōñḷọk wōt jān 1 lōñḷọk ñan 4 4 5000 armej ilo tōre ko ṃokta, bukwi ak 1000 iiō likḷọk jān kiiō. Jejjet maroñ meḷeḷe rej mour jān ta? Ekweḷọk lale keen mā, keen bōb, keen ni, rejjab kanooj kimour. Ak eḷaññe kwōj bar tōwaj im lale an armej eṃṃakūt ioon aelōñ ṇe, ekwe ejjeḷọk joñan aer kar bōb, bar joñan aer wōt kijeañ ilo aelōñ kaṇe ejure kōn ṃōñā. Āinwōt ikar kwaḷọk ilo jet allōñ remootḷọk ke ikar ba Mile Erroñ. Juon aelōñ in erroñ kōn ṃōñā im jure kōn ṃōñā kab keinikkan. Ak eḷaññe ej pātok ri-Mile ioon Aelok, ejja bar joñan aer wōt ri-Aelok, unin ba ejjab peñpeñḷọk jet iien ri-Aelok jān ri-Mile. Ak kwōḷak lale keinikkan kaṇe aer, rejjab kanooj wāmourur im le. Bwe ren jejjet naan in ḷukkuun jān ñāāt. Jeran ñe epepen, taujin, taujin, epepen rej itok im rej eḷḷā mour ioon aelōñ ṇe. Im ṃakūtkūt ioon, ak ilo ad kalimjeke jej ba ejabwe ṃōñā, im ejabwe men in aikuj, ak epepen kein wōj im jaer eḷḷā ioon aelōñ ṇe ke rekar luklukti ḷak kōtḷọk, ejja Aelok wōt ṇe ijeṇe. Ñe eṃool ñe ekar aelōñ ko jet ipeḷaakin Ṃajeḷ in, ilo joñan jab ejmour ṇe an keinikkan, ekwe enaaj kar wōr jorrāān eo aḷap ie. Ak bwe en jejjet bwebwenato in kab plan an ri-kōṃanṃan in, eñṇe ej meñe ekadu im bakūk, ak kwōnaaj ḷukti im kajjinōk, ak ej mour āinwōt bar aelōñ ko jet. Ekwe ijāmin bōktok bwebwenato ko reṃwilaḷḷọk, ak jen ba point in bwebwenato kein, āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke Aelok elōñ bwebwenato ko ie, āinwōt bar aelōñ ko jet. Ak men eo ikōṇaan kōmeḷeḷeik ri-roñjake in ke ij bōktok wōt naan ko rej aunwōḷāik aelōñ kein, im jab bōktok bwebwenato ko wōj rijepliklik ioon aelōñ kaṇe. Āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke ñe ikar etal ñan ṃwilaḷ er, juon ṇe bwebwenato Aelok, aelōñ in Ḷatuma, ak jekar jab etal ñan e. Jekar bar āinwōt lo elōñ bwebwenato ikijjien Aelok, ke ej Aelok eañ aitoon mej, Im men ko eierḷọk wōt. Jejāmin tōpeiaake ioon mejatoto in. Men eo jej itōn kōmeḷeḷeiki wōt, ej naan ko rej aunwōḷāik aelōñ kein im jab bwebwenato jidik ko wōj. Bwe jen lale, kōnke naan kein ej naan ko aelōñ kein rej pedped ioer im jej ṃakūtkūt ioer rainin. Ilo aelōñ in Mājej im aelōñ ko eṃōj aer eḷḷā ilo bwebwenato in kab ilo program in an Alele, iar jab bōktok bwebwenato ko raorōkḷọk ie, kain eo an ñe baj Mājej eo liṃaro raar kajjitōk kōn ḷalkin kamrōk, ak bwebwenato ko jet me enañin tōpar 100, rar jab jarjar lōñtak ioon mejatoto in. Kōnke jej jab itok bwe jen jino bwebwenato kein wōj, bōlen ear tokālik ñe emaat aelōñ in ear kwaḷọk aunwōḷā kein wōj.